Azul. Ansuf yis-wen ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-agi, larebɛa, 27 tubeṛ 2021. Akka d-tettwalim, aql-aɣ di la Nouvelle Ville, ɣer Le Fleurus. Ad ɛeddiɣ akka dihin. Truḥ-d yiwen. Amkan-agi qqaren-as Le Fleurus. Voilà. C'est le seul endroit anda llan les feux tricolores yettrespektin. La connexion cwiya diri-tt. Yettrespektin les automobilistes. La connexion cwiya diri-tt. Voilà. Le Fleurus, d akini. Les feux rouges akini, c'est le seul endroit anda leḥḥun daki la ville de Tizi Ouzou. En même temps, ttrespektin les feux akini, dakini. Donc, voilà, tura ad nawi abrid, ass-akini, bon, la marche, i xeddmeɣ la marche daymen. La connexion diri-tt dagi neɣ amek. Donc, aql-i la marche tura ad aliɣ lǧiha les 12 saloperies, akken qqarent temɣarin. Ulac wi yellan deffir-i. Donc, leḥḥuɣ, on a besoin de marcher le matin, ulac lɣaci aṭas. Donc, nezmer ad nleḥḥu, ad nleḥḥu, ad d-nawi isallen, ad nqeṣṣer. Voilà, la marche du matin, il n'y a pas meilleur. Il n'y a pas meilleur. Donc, waki d abrid yettawin le grand boulevard yettawin, ad awen-t-id-ssekneɣ, yettawin ɣer les 12 saloperies, i qqarent temɣarin. Ddiɣ-d yiwen ubrid dans un fourgon, umbeɛd tenna-yas yiwet temɣart, tenna-yas: "Sers-iyi ɣer les 12 saloperies." Iwa qqaren-as les 12 salopards. Mi yesɛa isem, tura ad wen-id-nawi isem, ad nɛawed ad t-id-nehder tameddit-akini. Donc, voilà les bâtiments de la Nouvelle Ville. Attan qrib 7, mazal ur d-kkiren ara lɣaci. Nekkni dakini, ana les bâtiments. La cité, la cité dakini. Voilà. Ad tettwalim. Voilà. Donc, ad naẓ ar zdat. Ad wen-d-sekneɣ le bâtiment mi qqaren bâtiment JSK. Dakini, il y a un bâtiment. I lweqt-nni i telli Jumbo Jet. Jumbo Jet. Les autorités dakini réservent un bâtiment anda fkan des appartements, fkan-ten i les joueurs. Umbeɛd ssawalen-as le bâtiment de la JSK. Voilà. Une grande cité. Lebni lɛali parce que il y a, amek i s-qqaren, de l'espace. Akka tettwalim, il y a de l'espace, tura qqlen les parkings gardés, et cetera. Donc, le bâtiment de la JSK d wakini. D aneggaru-yakini ar da, wakini d le bâtiment de la JSK. Voilà. Deg-s i wwin yimyuraren n la JSK, wwin des appartements, i teswiɛt-nni ur ttwaxlaṣen ara mliḥ. Donc, tettɛawan-iten ddewla s les appartements, s les locaux commerciaux, mi ara yestenyi daki un grand joueur, ad s-fken Waki d le bâtiment n la JSK. Waki d le bâtiment n la JSK. Voilà, tura qrib ad naweḍ ar boulevard i fi wen-id-heddreɣ, imi qqaren Boulevard des 12. Des 12. Tura qqaren-d akka des 12, mais ur d-qqaren ara, ur ttkemmilen ara des 12 salopards neɣ des 12 saloperies. Normalement, ilaq ara ad as-semmin akkagi. Donc, akka, qqlen iman-as. Akka beddleɣ ayen. Beddleɣ akkagi. Voilà. Ṣubb ɣer lqaɛa. Wid ayen. Voilà. Voilà, d lɛali-t lkarlaj-agi wen-id-ssekneɣ. C'est pour éviter des gens ttraǧun dihin transport. Donc, bac ur ten-id-ttaṭṭafeɣ ara méchant, i xedmeɣ akkagi. Hata tura ansa yebda les 12. Le boulevard des 12, c'est qui là ? Un peu plus. Mbeɛd ma ur tessinem ara mliḥ tamdint, ad dewreɣ akkagi ar deffir-nni, bac ur d-yeqqar ara yiwen teṭṭfeḍ-iyi-d neɣ kif ḥaǧa. Donc, pour éviter, d ayen i lɛali ad d-yeffeɣ yiwen ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Pour éviter akkit ayen lqil u lqal. Donc, voilà. Donc, imi qqaren les 12. Yagi, ar d asawen. Abrid-agi yettawi le siège n la JSK, tani usawen-ina. Le bâtiment-ina qqaren-as. Le bâtiment-ina i tettwalim dagi i tlemmast. Qqaren-as Fer à cheval. Dihin i tesɛa le siège n la JSK tamayin. Ma à côté, tettwalim la clinique Slimani. C'est la clinique Slimani. Voilà. Donc, ad nɛeddi. Donc, ad nɛeddi de telle façon on va pas gêner. Tura, akkagi, nekcem-d le boulevard des 12. Akka. Nekcem-d le boulevard des 12 d wakin. Le boulevard des 12. Voilà. Beaucoup d'activités commerciales, il y a un hôtel, il y a... Mazal ur d-kkiren ara lɣaci. Donc, voilà. D waki imi qqaren le boulevard des 12. Voilà. D-yezgan i temdint n Tizi Uzzu. Ad d-sekneɣ kan yiwet lḥaǧa, imezwura i ixedmen un peu d'urbanisme dakini, xedmen quand même, ils ont pensé à des chemins de traverse. Akka am dakini, il y a un chemin de traverse, syakini ar d asawen. Ɣer le lotissement yellan i usawen-ina d lɛali-t. Yiwen ma yettɣawal-nneɣ, il n'est pas obligé de dewwer akk ddunit. Malheureusement, llan des endroits anda i ɣelqen les chemins de traverse akkenni. Donc, ça crée des problèmes mxalafen. Bdan tteffɣen-d lɣaci. Je vais écouter un peu le direct akkenni. Xaṭer teqwa la circulation automobile. Donc, je vais écouter un petit peu. Donc, voilà. Aql-aɣ di boulevard des 12. Tettwalim ar deffir-i. Le boulevard des 12. Ah, la ur d-itbeɛ deffir. Ad ṣubbeɣ. Ad ɛeddiɣ ar tama-yin. Akka derrière. Donc, ad ṣubbeɣ. Acu d-yeqqar dihin da? Voilà. Ttban-as leḥḥun ur ttakiḍ ara ma yeffeɣ-ak-d yiwen. La marche du matin. Ruḥeɣ di centre-ville. Tura ad lḥuɣ akka ad ṣubbeɣ arma d la gare. Ur kecmeɣ ara. Ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ. Voilà. Il y a quelqu'un yettabaɛ deffir, tama-nni. Mi yebɛed. Voilà, d wakini ma qqaren le boulevard des 12. Il est un peu éclairé. Dɣa isem-is exact. Ma xedmen-t dans une plaque neɣ xaṭi. Ur t-xdimen ara. Tella tessali tafat. Uf. Voilà. Yes. Pas de nom. Il n'y a pas de nom. Donc, akka. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Voilà. Bye bye.